Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu, pian kaya itu kah masang mukenanya? Kenapa? Banyak sumbahyang. Hah, ke sini kan. Coba tarik ya, tarik. Tarik. Tarik ini bila sembahyang. Lagi. Lagi. Nah, kaya itu. Tutup dagu lah. Nah, kaya itu. Tutup dagu kah? Iya. Kaya itu. Lagi ini aja pang. Nah, itu nya kalau Habib Novel kan padahkannya ini kan masuk masih aurat ini. Masih aurat ini. Jadi bilanya pian tuh anu, harus ke sini. Berarti pas aja betulangnya kancang tuh leh. Nang gini tatup. Harus kaya. Amunnya kaya, apalagi mun kayanya kerudung kan sini. Apalagi munnya taganal muhanya pas bakancing sini, sini tabuka. Kada sah sembahyangnya. Berarti harus sampai dagu kayaknya. Heeh. Biar aja dulu kada tapi baik kelihatannya misalnya kan, tapi sah sembahyang kita. Nah, ada ulun tahunya nang ini banar ai kada boleh menutup nang Enggak, enggak, waktu sujud kan. Kadang-kadang ada orang anu, istilah sekira nyaman. Ya kalau nah itu kada sah itu. Iya. Itu ai tahu mun dagu kada tahu. Mun nang ini tahu ai. Yang ini aja pang yang boleh leh. Pang. Pipi aja lah yang boleh leh. Tangan. Maksudnya? Yang kada aurat kan? Ya kan wajah itu kan ini. Nah. Iya, pipi aja yang telapak tangan. Ini kan ini termasuk sebenarnya, ini termasuk muha sebenarnya. Cacantong ini sebenarnya cuma angka bagusnya tapi rapi pang. Tapi karena rambut ini binian aurat kan wajib ditutup cacantongnya. Cuma waktu bawudu ini wajib basah. Ini wajib diulur ini. Cacantong binian ada lah, cacantong binian ada lah. Panjang lah. Nah, itu bilanya handak bawudu itu wajib diulur. Kada boleh diselipkan ke telinga itu kada boleh. Kalau diselipkan ke telinga itu kada sah wudunya. Kenapa? Karena ini cacantong ini wajib basah. Maka ulun harus bejarat kaya itu pisit. Nah, makanya jadi wudunya kaya ini nah. Nah, ndak. Ini kan nih ada cacantong. Cacantongnya aja kada usah yang perlu yang masih ini kok. Udah. Ini yang tumbuh yang sini nah. Kena nih batas muha ini. Nah, kana lah. Nah, nih. Tapi kalau pas basuh muha, nya kana sama aja lah. Tapi harus basah semua kaya itu. Yang di sininya, yang ininya. Kalau kita selipkan di sini kan sebagian aja di sini aja yang kan basah lah. Ini apa yang bergantung di sini sampai ke bawah kaya itu. Sepanjangnya lah. Sepanjangnya. Nah, kalau kada basah itu kada sah wudu kita. Nah, banyak orang yang kada tahu. Bibinian kebiasaannya bila handak bawudu selipakan. Selipakan ya, ke telinga supaya simpuan nyaman ba anu aja. Padahal salah itu. Ya lah. Nah, ya, tak. Makanya mun orang kada belajar ya banyak salahnya tapinya. Mun lalakian basah-basah aja ya lo, biasa. Kecuali lakian kan panjang jua rambut, cacantong panjang jua, nah wajib jua inya maulur. Ya lah, wajib jua. Nah, sudah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sadid lisani wahdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Kemudian masih masalah banyu. Ya lah, masih masalah banyu, banyu yang suci tapi kada kawa lagi mensucikan bagi yang lainnya. Bagian yang kedua. Ya lah, air. Ya lah, sambungannya lah. Air sedikit, ada nomor 2 di bawah. Air yang kurang dari 2 kulah aja. Nah, air sedikit, banyu yang sedikit atau banyu yang kurang daripada 2 kulah. 2 kulah tuh 216 liter. Inilah 2 kulah tuh. Berarti bila banyu tuh kurang daripada 216 liter, maka dikatakan oleh agama, oleh fikih itu banyu yang sedikit. 10 liter dikatakan sedikit. Ya lah, 20 liter, 100 liter, 200 liter masih sedikit. Bilanya kada mencapai daripada 2 kulah, 216 liter. Nah, kalau sudah sampai mencapai 216 liter, kata bahasa fikihnya 2 kulah, nah maka hanyar maka banyu itu dikatakan banyu yang banyak. Nah, ini hati-hati nih. Ini perlu kita teliti kaya itu, ya lah. Nah, banyu yang pacang kita pakai nih. Ya lah. Nah, ini kisah banyu suci tapi kada kawa lagi mensucikan bagi yang lainnya, kada kawa lagi dibawa baudu, higan Beistinja, basuh bakamih, basuh bahira, kada kawa lagi ini. Ya lah. Nah, yaitu air sedikit sudah dipakai untuk wudu. Nah, sudah dipakai untuk wudu. Untuk basuhan yang wajib. Nya setiap kalau basuhan yang wajib itu memustakmalkan banyu. Kalau basuhan yang sunnah kada. Misalnya kayak kita mandi, mandi sunat, mandi Jumat, itu kan mandi sunnah. Itu kada memustakmalkan banyu. Ya lah, tapi kalau kita mandi wajib, nah, bilanya purancingan daripada yang kita basuh ke awak kita, tapurancing ka ember, ka banyu yang sadikit tadi di wadah, yang mungkin 10 liter, 20 liter. Nah, maka banyu yang kapurancingan yang kita mandi wajib tadi, maka mustakmal banyunya tadi. Kada kawa lagi dipakai higan baudu. Ya lah. Nah, makanya urang yang mandi wajib yang pakai baskom yang ganal itu langsung bakubui-kubui situ haja, kada sah mandi wajibnya. Kenapa? Karena bila handak dipastikan sudah banyu yang waktu inya mangubui ka awak tu tapurancing, tamasuk ka jidar tadi. Pasti. Ya lah, nang kaya ini nah. Badengkak ini nah. Nah, bar, jar, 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 jar. Ya lah. Nah, tambah pulang baniat, baniat mandi wajibnya dicuntang pulang, dicibung. Nih, cibuk dah. Tiup, hanyar kubuyakan. Tiup, baca. Tiup, hanyar kubuyakan. Nah, itu salah caranya, cara baniatnya. Ngaran niat tu di hati. Caranya maandak niat waktu mandi wajib tu, ialah waktu kita basuh tangan ka di keran. Basuh tangan kita. Nah, waktu banyu menyentuh daripada tangan kita, di situ kita baniat di hati, sengaja aku mandi untuk merangkatkan hadas besar, seluruh tubuhku wajib karena Allah Ta'ala. Nya handapnya, sengaja aku mandi wajib, fardu karena Allah Ta'ala. Anu dah, ampih dah kita basuh tangan, kubui lagi. Sudah kita baniat tadi sudah. Amun yang dicuntang tadi, tiup, berarti niatnya dicuntang. Iya, iya. Ialah anggota tubuhnya belum kana banyu lagi, kada sah niatnya. Dari segi hukum cara baniat mandi wajib. Nah, itu banyak yang kada tahu. Ya, nah, asal mandi aja. Seharusnya yang calon-calon pengantin nih harus bujur-bujur belajar kaya itu. Ya lah, ini sebujurnya tugas bubuhan naib yang kaya ini nih. Iya. Ya lah, cek bujur-bujur dulu, takuni dulu. Hafal lah, hafal kan mandi wajib. Bilanya kada hafal, suruh mahapal. Mun kawa dilajari. Nah, kaya itu, jangan nasihat wara. Nasihat perkawinan baik, bujur. Bujur aja itu. Bujur aja, cuma alangkah baiknya lebih dilengkapi lagi. Iyalah, yang keperluan-keperluan inya kawin. Iyalah. Nah, enta. Masalah perkataan, masalah cerai mencerai, itu sebujurnya perlu dipelajari sebujurnya. Jadi sebujurnya buhan naib ini perlu sebujurnya. Jangan sekali aja pertemuan. Kalau bisa misalnya mendaftar misalnya sabulan. Jadi 30 hari sebelum akad nikah wajib mendaftar misalnya. Jadi, nah, waktu itu wajib inya belajar. Secara online kah? Terserah aja, nyaman aja wahini. Ya lah. Nah, itu. Atau suruh inya belajar tuan guru mana kah? Oh, misalnya nih, buhan naib kan kadang-kadang anu ada inya bisi banyak tahu inya di kampung anu ada tuan guru, di kampung anu ada tuan guru. Ya kalau ikam urang mana? Urang Uya misalnya. Oh, tolonglah ikam harus belajar masalah mulai wudu, mandi wajib, lawan masalah nikah. Nah, belajar lawan tuan guru yang ada di kampung ikam tu nah. Ya lah. Nah, kena kami minta tanda tangan sidin. Tanda ikam belajar. Nah, bujur-bujur belajar. Nah, itu sebujurnya. Lebih kreatif lagi kalau bisa. Tambahi lagi buhan naib nih. Buhan pengurus keagamaan nih nah. Perhatikan yang di situ. Banyak yang kada perhatikan situ. Apalagi wahini handak dihapusakan pelajaran agama di sekolahan. Bangat lagi eh. Bangat lagi eh. Ya lah. Nah, jadi petugas-petugas agama, ya lah, yang merasa beisi ilmu agama, tolong diperhatikan umat Rasulullah. Ya lah, perhatikan tuh nah. Jangan sampai umat Rasulullah tuh kada tahu kewajiban. Nah, itu. Yang kaya apa caranya andika? Terserah aja. Yang penting bergerak. Jangan badiam di rumah aja. Jangan mahadang orang maundang aja. Ya lah. Nah, mun sudah undangan ini itu itu capat. Ya lah. Sama dengannya pacangan dihormati pang. Sama dengannya pacangan dapat amplop pang. Ya lah. Pacangan pacang pamor pang naik nih, bila undang orang sana kundang ya kalo. Nah, padahal yang wajib-wajib kada diajarakan. Di kampung Di kampung urang capat urang maundang, di kampung saurang kada maheran, kada peduli tu nah, kada kawa mikirakan kayapa caranya urang kampungku ngini tahu dihukum kaytu. Ya lah, cuma kadang-kadang masyarakatnya kadang-kadang yang kada mau meminta kaytu, yang kada paham kaytu. Nah, itu yang kada paham. Sabujurnya ini tugas pemerintah ini. Ya lah, kaya bupati. Itu tugas bupati maatur itu. Eh, tolong pang buhan nang Depag nih nah, atur pang sebaik-baiknya. Kayapa caranya masyarakatku nih bujur-bujur agamis kaytu. Bujur-bujur tahu dihukum yang wajib-wajibnya dulu minimal. Ya lah. Nah, itu. Banyak ini bahambur yang kada tahu. Masalah hukum mandi wajib, niat wudu yang bujur kayapa, sumbayang yang bujur kayapa. Ya lah. Nah, itu. Tadi yang masalah mandi, kami kan kada diisi bak ganal lah, bak halus aja sekitar berapa liter dah? 20-an lah. Nah, kalau kita kada diisi wadah besar, pakai selang langsung. Ya, tapi Langsung pakai selang. Istilahnya Tapi kerannya menyala, banyu pertama tuh sagan anu aja, apa ngarannya? Banyu pertama tuh sagan membersihi pertama. Terus banyu bersihnya mana di keran. Oh. Kaya itu. Nah, cuma kada dibaca, kada dibaca di situ pang, kaya itu. Cuma berniat di awal jua pang. Cuma sagan membasuh pertama kan banyu di lembak. Itu banyu bersihnya ya mana di keran mandinya. Oh, ya, mandi wajibnya. Mandi wajibnya. Itu. Nah, sebujurnya kalau kita mandi, misalnya kan kita mandi, misalnya membersihi awak dulu. Bersih awak dulu. Nah, amun kita kada baniat, dikhawatirkan waktu kita membasuh kepala, kita membasuh-basuh awak, kalau pina ada bulu-bulu kita ini tercabut. Waktu kita, jadi itu kan dituntut itu. Kalau belum berniat kita, maka yang baiknya tuh mulai pemulaan kita berniat. Langsung aja kita pakai keran aja. Langsung pakai keran. Basuh di tangan atau pakai keran, anu, keran dah pakai selang. Pakai selang nah. Anu kan ke kepala, nya kan afdalnya di kepala berniat. Iya, iya. Nih, banyu mengalir di kepala. Langsung ya berniat di hati. Sengaja aku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Sudah tuntung berniat di hati. Nah, ratakan aja lagi. Ratakan, bila sudah merasa rata, besabon lo. Sabon. Nah, handak yang bekubui kah lagi, yang becibui kah lagi, asa marasa kaya ini kada tapi puas biasanya. Nah, yang anu kah, terserah lagi. Yang penting pamulaan berniat dan rata banyu tadi. Dan syaratnya kita mandi wajib tuh harus ada bedengkak. Amun kita berdiri wara, ini kan pipi burit kita kan kaya ini amun kita berdiri lah. Amun kita bedengkak kan, nah, ini yang di Wajib dibersihkan. Ini wajib sampai banyu di dalam daripada nih, pipi burit kita nih. Ya lah, nah makanya harus ada bedengkak kita. Ya lah, nah itu harus sampai ke situ banyu. Ya lah, yang ada lilipatan-lilipatan. Ya lah, nah itu telinga, ya lah, pusat. Nih pusat seumuran kada usah dibersihi. Biru, hijau anunya, dakinya tuh nah saking kada usah dibersihkan. Ya lah. Nah, amun yang pusat bebujal kada kelihatan aja ya kalau mun ini yang taka dalam tuh nah pusat. Ya kalau nah itu sekali-sekali pang, mungkin seminggu sekali kah atau sebulan sekali kah. Kada perlu jua pang tiap anu, tiap kali mandi. Cuma mun kita mandi wajib kan perlu jua kita anu, luku kada sampai ke situ banyu, ke dalam pusat tadi. Nah, itu wajib tuh. Nah, ya lah. Nyaman lagi sungai. Nah, kaya ini nah, kalau perkara mandi wajib tampuluan nih. Kalau ulun mandi wajib nih, membuka di YouTube aja pang, beguru di YouTube. Jadi membasuh tangan sambil baca niat, belum basuh tangan, membasuh kamaluan. Nah, baca niat, bawudu dulu. Hanyar bakubui nang banyu di keran tadi. Nah, hanyar mandi, basabunnya mandi. Tadi yang baniat tadi pas waktu basuh tangan kata. Basuh tangan dulu. Ini emang kan sebelum kita mandi wajib kan sebenarnya basuh tangan. Basuh tangan. Karena kan baniat sunat, sunat mandi. Jadi sunat mandi. Maksud ada ulun kan basuh tangan, basuh kamaluan kan bersihi, basahi kepala sebagai anu, kepala dahulu rambut. Hanyar bawudu, hanyar baniat bakubui. Pas kah atau basuh tangan dahulu kalau baniat? Hanyar bakubui. Bakubui nang baniat tadi. Nah, hanyar. Nah, munnya nyaman tuh waktu bakubui itu aja baniat. Ya lah. Nah, ini kan ini misalnya nyaman beselang nyaman, mun bejuntang lo habis. Iya. Nah, mun bakai selang dulu, set. Kubui dulu. Lalu ujar Ustadz Adi Hidayat, tapi Adi Hidayat nih beda pang lah alirannya kita lah. Kalau kada berwudu inya setelah itu, kalau kada ada yang membatalkan, boleh langsung Iya, bujur, sembahyang. Bujur. Boleh lah. Bujur, itu memang di kitab. Kada usah berwudu lagi, karena kita sudah berwudu tadi. Ya kan? Kena jelas aja kena. Oh, belum sampai. Belum sampai karena kita masalah mandi wajib kena, intinya anu dulu. Yalah. Garis besarnya tadi bujur kita aja. Nah, itu asalkan berniat dan waktu berniat tuh banyu sudah tergetuk di awak kita. Mengalir. Nah, pas waktu yang mengalirnya di tubuh kita, mana ke tangan kah, betis kah, kepala kah, bahu kah, intinya kana awak kita banyu tadi. Nah, di situ kita mandak niat mandi wajib tadi. Amunnya dicuntang aja, nah itu gusulan, tiup, kubuyakan, nah itu kada sah mandi wajib. Berarti banyu kita nang kan kita bisa berselang ke perancingan, kalau yang dalam baskom tadi kan apa dikubuyakan. Tapi setelah Setelah kita berniat sudah rata, sudah rata, itu kan, nah itu kan sudah habis yang wajibnya nih. Yalah. Nah, bersabun, lalu kita handak makai. Ini kan banyu mustakmal aja, kada apa-apa lagi dah. Iya. Nah, ini kita ini membilas sabun aja. Kada mandi aslinya, kada mandi wajibnya, yang mandi wajibnya yang pemulaan tadi. Yalah. Nah, sabun tuh kita handak mengharumi awak aja. Bersih. Sambil meratakan. Ya kan makin bersabun makin rata banyu. Ya kalo. Pertama nah, mandi wajibnya lah ya. Nah, itu. Yang apiknya tuh pemulaan. Soalnya kalau kita bebasuh-basuh dulu, kalau pina ada rambut kita kah tagugur waktu kita membasuh-basuh, nah itu kena dipertanggungjawabkan, kita harus sadar kena. Nah, itu. Jadi baik bedulu. Iya, iya. Karena kita dalam keadaan junub lah. Nah, itu. Allahu Akbar. Iya, ulah sahur ya. Sahur, sahur, sahur. Sabar. Sabar. Dari botol Aqua, sabar. Iya, iya. Nah, itulah. Untungnya tinggi ya sudah. Iya, deres tuh. Deres tuh. Deres. Deres, ya. Oh, ada sawar tuh, Mas, ya. Kayak selang ini nyaman aja. Nah, kayak selang. Nyaman. Iya, iya. Kalau kayak pakai sawar itu kan lebih irit lagi banyu. Iya, iya. Cuma merasa sebujurnya mun kita pakai cibung kayak itu boros banyu sebujurnya. Iya. Yalah. Pakai selang. Yalah. Bebasuh bakamih gin, basuh bihira gin. Nyaman pakai selang sebujurnya. Iya. Lebih apik lawan lebih himat, han? Yalah, daripada kita becibung, bos, bos, bos. Yalah. Habis lagi. Nah, habis segayung, dua gayung. Amun kita pakai selang, itu lebih aman, lebih apik. Yalah, kada pacangan tamustakmal kecuali ditung tuh, ha. Iya. Yalah. Nah, nah itu lawan cuma ada lo yang deres itu, ada yang deres lo yang. Iya, iya. Nah, itu lo pina kederesan gitu. Iyalah. Itu bemasin itu, Bang. Oh, itulah. Jadi bila buka keran hidup masin. Oh, iya, iya, iya. Amunnya kada, misalnya kada banget jua, deres lah. Oh, iya, iya. Sekadar tong wara. Oh, iya. Nah, itu. Kayak selang tuh. Bagus. Beda banyu AB 2000. 2000. Nah, 2000 liter. 2000 liter. Berapa kulah kan tak? Ya lah. Ya, kada apa, mun tasalah jua karena kada tahu, kada apa lah. Nah, itu. Mun sudah tahu nih kada apa lagi. Nah, itu. Nah, sudah dipakai untuk wudhu. Nih kisahnya kayak ini. Banyu yang mustakmal nih. Sedikit. Nih banyu misalnya sedrum. Satu drum. Lalu kita berwudhu, kita cibuk pakai tangan, langsung pakai tangan. Ya lah. Nah, ambil cap, ambil. Berniat sengaja aku wudhu. Nah, pas yang kita membasuh yang pertama ini, tabuat ke dalam drum tadi. Drum itu kan 200 liter aja. Kada cukup dua kulah, kada cukup 200 liter. Nah, maka banyu yang satu drum tadi, katitikan banyu basuhan kita berwudhu yang pertama ini, basuhan yang wajib ini, nah maka mustakmal banyu tadi. Kada kawa lagi kita menyambung basuh tangan. Basuh tangan kada kawa. Sudah mustakmal. Paling sekali muha aja. Itu pun nah, tak masukkan tangan. Handak sini berniat. Handak memasukkan pulang tangan. Pasti ya lah. Campur banyunya lah ya. Nah, iya, iya. Ya lah. Nah, amunnya misalnya kadada keran. Kadada keran misalnya, pakai cuntang mandi aja, cabuk, bejauh kayak itu. Sekira jangan masuk ke drum tadi. Cibuk, baudu. Ya lah, cibuk. Anu, tangan kanan, tangan kiri, kepala. Nah, kayak itu. Nah, ini cibuk. Jangan, jangan kayak ini. Nah, kayak ini. Jangan dialirkan, cet. Anu, cet, kayak itu, dialirkan kayak itu. Jangan yang dikecau di cibuknya gitu. Nah, mustakmal ini. Nah, itu. Betis ya, nah, sama lah itu. Nah, mandi. Nah, sini mandi wajib maksudnya lah. Nah, kita mandi nih baskom ganal. Isinya paling 20 liter, paling 30 liter. Sekalipun banyu tuh beisi tarus kada mau kurang. Tatap, kenapa? Karena inya menampung hanya sebatas 30 liter aja. Iyalah, sekalipun keran jalan tarus. Kada mau habis nih anu, kada mau berkurang banyu yang di cipir ganal, wadah ganal tadi yang diperkirakan 30 liter wara. Iyalah. Nah, tatap bilanya tapurancing banyu kita mandi wajib tika situ, mustakmal banyu tadi. Iyalah. Nah, jadi kebanyakannya tuh, nah, di sini yang banyak salah. Iyalah. Maka bilanya mandi wajibnya nih salah, bis dah tabakar berataan, sumbayangnya kada sah. Mandi wajibnya pang kada sah. Iyalah, mangaji inya mangaji haram hukumnya jadinya. Iyalah, kayapa ja mun kada tahu. Nah, makanya mun kada tahu tuh belajar. Iya, iya. Iyalah. Nah, makanya mun kada tahu tuh belajar, jangan badiam wara di rumah. Iyalah, tahu begawi aja. Ada lalu manyempatakan waktu handak belajar kadada lalu. Dikira saku hidup tuh di sini wara. Dikira di akhirat tuh kadada lagi kehidupan kah? Kaya keyakinan orang kafir ha. Iyalah. Yang beperasaan bila imbah mati tuh mati ai lagi jadi tanah, kada jadi menapa, kada pacang dibangkit. Itu orang kafir ngintu. Mun kita orang Islam nih, pikirakan sangu higan kita hidup yang berikutnya nih apa kaytu. Jangan sebatas dunia wara yang digeluti. Iyalah, rugi sebujurnya. Bisa rezeki sudah ditentukan, apa behimat-himat. Amun behimat-himat ada yang diungkusi, itu kan sesuai keperluan, sesuai kebutuhan. Amun yang sebatas mengumpulakan, ngumpulakan, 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 bejakat kada, besedekah kada mau, palar hidup. Iyalah, mati. Ya, kada pacang dibawa jua, tajengak orang mati. Iyalah, pas anak buah bakalahi berebut harta warisan. Iyalah, iih, mun inya kada berebut jua, kada bakalahi jua. Harta warisan kita, harta kita yang kita tinggalkan tadi, dipakainya puya-puya wara. Iyalah, kalau pang inya bisa, oh, ni harta abah nah, kasihan abah nah. Ayo dah kita anu aja gan. Marah kita saikit saja gan maambil. Kita jadikan wakaf aja. Duit abah nih kita tukarakan apa kah, mau ada orang bangun TPA kah, orang bangun masjid kah, nah kita sumbangkan. Mun kita tiap hari kada luku kada takirimi, amunnya kita menjadikan harta wakafan tadi nyata, ya kalo tiap hari orang makai sampai, ada sumbayang orang sampai, ya nah, atau tukarakan ka Quran kah, atau ka Iqra kah, nah misalnya, ya lah, nah ada tuh mun anak yang soleh dan soleha. Iyalah, yang ingat lawan kuitan tu nah, yang sayang, yang mangganang lawan kuitan. Amunnya kada tahu di kuitan, cah. Doa yang sampai kan doa anak soleh dan soleha. Nah, kada soleh kada sampai jua. Nah, lah. Nah, itu. Nah, mandi tadi. Yalah. Nah, jadi percikan banyu yang masuk ke banyu yang sedikit kurang pada dua kulah tu, itu mustakmal banyu tadi. Suci, suci, cuma kada kawa lagi disucikan. Kenapa? Karena percikan ini banyu suci aja. Yalah, anu banyu mustakmal nih. Suci ai, kada najis kada. Yalah. Nah, lain yang bekas kita yang membasuh, basuh bakamih, basuh bahira itu kan ada tacampur najis. Yalah, nah itu yang masuk ke anu misalnya. Nah, dan masalah membasuh najis tadi. Tapi airnya tiada berubah. Nah, andai kata berubah air itu dengan najis, itu hukumnya termasuk air najis. Yang ketiga, nah, yang ketiga, yang pertama semalam kan banyunya suci, tapi bercampur dengan benda yang suci jua. Berubah, bilanya ada perubahan. Yalah, nah kada kawa jua dipakai. Nah, yang ketiga, air yang timbul dari kayu-kayuan. Suci, tapi kada kawa dipakai gin baudu. Kada kawa dipakai gin basuh bakamih. Dari kayu-kayuan, akar, ada akar kalo. Kita tatak, nah, kaluaran banyu. Itu boleh diminum. Suci itu. Boleh. Cuma kada kawa dipakai higan baudu. Kada kawa dipakai higan basuh bakamih, basuh bahira, kada kawa. Atau higan mabasuh najis, kada kawa jua. Kalau banyu yang keluar daripada kayu-kayuan. Paring misalnya, buluh kita tabang, kita tatak, ada banyunya di dalam. Itu kada boleh itu. Ya lah. Nah, tuh. Adapun banyu bamban, ada kalo di bamban tuh, iya, ada di pucuknya tuh lah. Nah, itu kumpulan banyu hujan aja ngintu. Bukan dari pohonnya yang keluar itu. Ya lah, itu kenapa itu suci itu? Ambon lah. Itu kumpulan ambon, kumpulan hujan yang masuk di pucuk daripada bamban dah. Nya higan orang lain sakit mata aja ma. Ya lah, menetisi mata. Nah, orang bahari kadada insto. Ya lah. Nah. Ih, murni. Ya lah, air hujan kan suci. Nah, itu jernih. Ya lah. Sungai akar. Nah. Emang nih, Pak. Sungai Akar. Mana Sungai Akar? Tuh di urang. Mana? Itu ngarannya, makanya jar paman minggu tadi kan, bilanya itu alami, kaya banyu Sungai Uwi itu kan, rasanya kaya kalat-kalat. Kada apa-apa, itu alami. Iya. Kada apa-apa. Karena sungai banyak banyunya dan itu alami, kada ada campur tangan manusia. Ya lah. Nah, itu kada apa-apa itu. Lawan banyak jua. Ya lah. Nah, atau banyu yang keluar dari buah-buahan, niur, manisan. Niur nih, misalnya banyak bisi niur. Ada, aku handak bawudu banyu niur, kada kawa. Ya lah, aku handak mandi banyu niur, mandi wajib banyu niur. Mandi banyu niur, mandi biasa haja, kada mandi wajib, kada apa-apa, biasa aja, kada apa. Anu, kana karumut. Misalnya nih, mandi banyu niur, kada apa-apa. Ya lah, amun salajur mandi maubati karumut lawan mandi wajib, nah itu kada kawa. Ya lah. Nah, karena banyu niur itu kan timbul dari buah-buahan. Itu suci-suci, cuma kada kawa dipakai untuk bersuci. Ya lah, kada kawa dipakai hagan bawudu, mandi wajib, kami bisa bahira, kada kawa. Nah, buah-buahan. Misalnya air niran, banyu niran. Banyu hanau. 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 Ya lah. Nah, air kelapa dan lain-lainnya. Ya lah. Nira tuh hanau. Niran tuh niran Kelapa ya kelapa apa? Nira tuh ya yang diambil penyala. Oh. Oh, ya. Sagu aja. Hanau. Dah. Nah, kemudian bagian banyu yang ketiga yaitu air najis atau air yang bernajis atau banyu suci cuma karena najis. Nah, itu air najis, bernajis atau mutanajis biasanya. Air bernajis atau mutanajis ialah satu, air yang sedikit bercampur dengan najis. Ingat, banyu sadikit tadi, banyu yang kurang dua kulah. Kurang 216 liter. Kaguguran najis sabuting aja tahi cacak. Iyalah, gugur di drum. Drum tu kan 200 liter, kada sampai 216 liter. Gugur, sekalipun kada berubah banyu tadi, tatap mutanajis. Kada kawa diapa-apai ini, diminum kada kawa, amunnya kaya banyu niur tadi kawa diminum. Ya, ini kada kawa, mutanajis. Iyalah. Nah, Mas ai, ditambahi sekilan mas ai. Supaya lebih. Bisa, handak ditumbi, dilas kah misalnya ya lah. Nah, cuma ada caranya. Ini drum dua. Ulah lubang batambusan. Oh, iya, iya. Nah, itu jadi dua jadinya, bagabung jadinya. Nah, jadinya berapa tah? 400 jadinya. Nah, ini kan anu, seimbang. Seimbang lo. Nah, itu. Apalagi misalnya kita cuma jangan di tengah mano, di parak bawah, parak dasar itu nah. Lubangi, dilas. Nah, jadi dua drum jadi satu, jadi 400. Nah, kita mandi kada apa-apa dah, bacibuk dua drum. Ya lah. Nah, itu. Dua drum. Nah, jadi sakan satu, basala anu, bapipa, batambusan. Nah, itu. Tambah pulang nah, banyu isi tarus. Maginnya ai. Ya lah. Nah, itu. Cuma drum tu kan anu, wasi gitu. Kada baik, batagar. Kada baik itu higan kulit kita kada baik sabujurannya. Ya lah. Nah, itu tapaksa warai kadada yang lain. Ya lah. Nah, mun ada ha duitnya ya kalo. Nah, munnya kawa tu anu cari yang selain drum aja. Ya lah, drum plastik ada. Drum plastik. Ya lah, drum plastik ada. Nah, jangan drum wasi gitu. Tapi ya sudah ya, kada apa. Asalkan jangan kepanasan aja sebujurnya. Kalau kepanasan itu tagarnya tuh bisa menyatu ke banyu. Tapi munnya kada, selama kada kepanasan, tapi mun kalawasan jua bisa jua ai. Nah, tetap ai. Banyu hujan landap jua pang. Nah, intinya ya tadi amunnya kawa hindari pang, ya toh, ya lah. Demi kesehatan kita kaya itu. Ya lah. Nah, paling kada baplastik hirang. Atau dilapisi inggih plastik. Ya lah. Nah, nah, air sedikit bercampur dengan najis. Makanya hati-hati banyu-banyu yang ada di luar rumah. Ya lah, yang bekas mananai banyu hujan tu nah. Ya kalo. Nah, banyu hujan ya tadi. Ya sudah kita jelasakan ya kalo. Nah, banyu hujan tu yang di bubungan di atap kita tu munnya hujan pertama ya lah. Nah, itu kaina dulu ditanai. Kalau pina di hatap, di atap rumah kita tu ada najis, tahi burung, tahi tikus, ya kalo. Nah, kaina bila sudah 5 menit, imbah anu, hujan sudah pina anu 5 menit sudah, nah hanyar tanai. Nah, itu bersih kemungkinan. Soalnya Diperkirakan sudah dikariknya sudah oleh air banyu hujan yang najis-najis tadi, guguran sudah inya. Ya lah, hanyar ditanai. Ya lah. Nah, kadang-kadang ada banyu-banyu di luar rumah, kadang-kadang kada batutup, malam digayung. Musiah malam dikinum, diminum kuyuk anjing misalnya. Hah, maka tu najis berat kan tak? Ya lah. Nah, kada gampang-gampang kan tak? Ya lah. Kayapa aja kada tahu. Nah, makanya dipikirkan supaya diperkirakan, oh, seorang syaratnya sudah cukup syarat lah. Kada batutup, kayapa kisah kada tahu. Ya lah. Nah, itu kada dimaafkan ngintu nya kisah kada tahu. Kayapa aja kada tahu ja. Kayapa aja kada tahu ja malam tadi pada digilat kuyuk ja. Saurang kada menutupi, urang tutupi. Ujar Nabi, banyu itu bilanya malam tutupi, digayung-gayung tu nah. Yang bilanya banyu yang digayung tadi itu anu kada baatap. Artinya kan di luaran, kemungkinan dari langit tambus ka wadah tadi. Nah, itu bilanya wadah kita, wadah banyu kita tu kada batutup malam, itu banyu masuk penyakit. Ya lah, turun dari langit. Paling kada minimal jar Nabi, seandainya, ujar ulama nih, seandainya kadada tutupnya, bilah kayu barang dihalangakan. Syaratnya. Han, ibarat saking yang harus jangan kada ditutup maksudnya. Ya lah, kada mahadang arba mustamir. Lewat sudah. Amunnya kita sudah baatap, kada apa-apa. Ini yang plong, yang kadada atapnya, kita ada wadah-wadah banyu. Nah, itu harus ditutupi bilanya malam. Siang kada apa-apa. Ya lah. Nah, itu. Nah, itu hati-hati ai. Kadang-kadang sandal, sepatu di luar rumah, tanggung kuyuk. Bawanya taka timbuk. Mana sandalku? Mana sandalku? Sakalinya jauh ke situ. Diperkirakan kucing mau lah mananggung sandal. Jarang. Kebanyakannya tuh kuyuk, anjing. Ya lah. Nah, maka sandal tadi yang kemungkinan diigutnya sandal kita nih. Kada mungkin dipuruknya pakai betis. Ya, ya tadi igutnya dah. Nah, igutnya bawanya anu pang, sepatu kada usah batapas. Jadi mahingut dikiranya iwak karingan aja lah. Ya lo, igutnya ai, bawanya mama-mamahnya bajauh. Wah, karos ini nih. Lain iwak ini. Ya, dikiranya iwak karing. Sakalinya sepatu kada batapas. Ya lah. Nah, maka bilanya sepatu kita atau sandal kita kemungkinan ini diigut kuyuk, diigut anjing, digigit anjing, diigut anjing, diigut anjing. Napa sabalah-balah, sabalah kampung, sabalah bahasa Indonesia. Diigut anjing ja. Urang digigit anjing ya lah. Ada apa? Ya lah. Nah, bilanya pesertanya nih urang kada urang Banjar, badelean aja. Ya lah. Nah, udah. Nah, maka sandal kita atau sepatu kita tadi yang kemungkinan digigit anjing tadi itu harus disatru. Dibasuh tujuh kali dengan air, salah satunya bercampur dengan banyu tanah. Ya lah, bilanya kada kaya itu, kada bersih sandal kita tadi. Amun betis kita basah, pas kita puruk sepatu kita, maka najis mughalazah tadi, najis yang bekas anjing tadi berikit di betis kita. Sumbayang kita, bujur ya kita basuh, kita baudu, tapi kada kita basuh secara disatru, kada pacang suci betis kita. Ya lah. Nah, sumbayang kita. Nah, di sini pang banyak salahnya. Yang kisah kada peduli lalu. Yang kisah kada beliur belajar fikih. Handak yang tahunya ilmu kesempurnaan deh, handaknya ilmu yang pina tinggi-tinggi. Fikih kada belajar, handak langsung ke atas. Langsung ke tasawuf. Lah, handak langsung yang pelajaran kuliah. SD aja kada tamat belum. Iyalah, ya ujung-ujungnya manggila. Iyalah. Nah, marimihkan lawan hukum syariat, napa aja sumbayang bauyuh-uyuh aja mun kada tahu lawan Tuhan, maluasi lubang burit jar. Iyalah. Nah, itu pandiran urang sombong. Iyalah. Nah, inya tuh kada tahu ikam tuh mahina siapa, ikam mahina urang sumbayang tuh. Iyalah. Nah, itu gawian Rasulullah, Tuhan manyuruh. Masalah hati kaina dulu. Yang penting manggawi dulu. Ini kisah harat. Mahapak-hapak urang yang kada tahu di ilmu kesempurnaan itu, urang itu kada maarifah itu. Itu kada bujur beisi ngintu. Bilanya mau mahina, merendahkan urang lain tu, dusta aja, muntung wara, harat pandir. Iyalah. Nah, dijamin, iyalah. Mun urangnya bujur-bujur asli itu kada mau urang mahapak urang yang kada beisi ilmu tu. Iyalah, kada mau inya. Nah, iyalah, kada mau. Yang kisah yang pina agak nih ja, yang kisah sapanggal wara ilmu, ilmu sabuku wara. Iya, tasawuf wara. Fikih kada belajar, akhlak kada belajar, tasawuf kada belajar, fikih wara, anu, tauhid wara. Ya lah. Nah, itu. Kada kawa. Wahini napakah bilanya belajar fikih kada selera. Iyalah. Padahal saurang mulai lagi anum kada usah belajar jua. Bawudu takuni rukun wudu, nganga-nganga jua. Berapa? Berapa lah jar. Lalu ai mahitung. Basuh muha, tangan, kepala, talinga, batis, lima jar. Nah, salah. Ya kalo, talinga padahakannya wajib. Dasar bung. Ya lah, dasar jahil jua. Kahandakan meluncat. Ya lah. Ikam mun anak tangga tu nah, ikam meluncat langsung handak naik ka tangga ketiga, rabit salawar. Ya lah, kada rabit ka salawar, langsung meluncat ka tangga ketiga. Ya lah. Nah. Untung ilegal tu, ilmu ilegal urang tu. Ya lah. Nah. Kada tamat SD, handak langsung kuliah lah. Adanya mau pang. Ya lah, urang mulai bawah dulu, mulai nol dulu. Ya lah, kada mandang umur kalu pang. Aku sudah tuha, ya lah. Kada level belajar fikih. Mun saurang mulai lagi halus, mulai anum kada usah belajar fikih, wajib belajar fikih. Nah, apalagi mun saurang sudah tuha, ya lah. Yang diungkusi kadada lagi. Sangu mati. Iyalah. Nah, saurang beduaan wara lawan nini lagi di rumah. Iya kalo? Anak nah datang nah, punya ikam bahai kada usah bagawi lagi, kami bisa ai. Baras kurang kami bisa ai anu, maadaakan. Pian kada usah bagawi. Nah, bagus lagi, menuntut ilmu aja lagi. Belajar aja lagi supaya mati dalam keadaan menuntut ilmu, mati syahid. Iyalah. Iya, kulir jua. Nah, ya itu ngarannya tuha-tuha keladi, makin tuha makin jadi kulirnya. Ada di dukuh tuh. Nah, ada. Si Udin lah, Udin. Anak guru siapa namanya? Kan buhannya di dalam tuh rame ke sana belajar. Jadi belajar yang tinggi kan. Iya. Jadi ada arwah Isam Sarian ya. Ikam ya belajar lo ya, belajar sembahyang ya. Mun anu aja buat-buat sembahyang kada terima aja buat-buat mun kada tahu kayapa cara sembahyang. Iya. Nah, ajar ke Allah. Belajar. Sampai ini kan kada tahu apa-apa sudah. Malis masih sampai mana lah. Nah, masih ada kok. Ada lagi. Kada apa-apa jua pang, misalnya kan, oh, misalnya sambil belajar tauhid yang tingkat atas belajar, tapi fikih belajar jua kaya itu. Jangan manunggal ngintu wara. Cuma kebiasaannya, bilanya sudah tarasani belajar ilmu yang tingkat tinggi itu kada beliur lagi pelajaran fikih ini. Dianggapnya kulit wara. Pelajaran kakanak, pelajaran TK, jarnya nih. Han, haratnya muha marandahkan ilmu Rasulullah. Iyalah. Nah, di situ haja gin sudah salah, sudah inya maandak ilmu. Ilmu tu bukan untuk berbangga-banggaan, bukan untuk bahaharatan, kada. Ilmu tu dipakai. Iyalah, ngini, wah, di warung, papak pandir, kisah inya haja nya nomor satunya di kampung. Kaya mawali ha lagi. Iyalah, salawar handap, wali lah ngintu salawar handap. Dasar bungul juga. Pandir wara harat. Iyalah. Nah, tu nampak banget tu Tuhan tu sarik banget urangnya kaya itu tu. Iyalah, sarik banget tu Rasulullah urangnya kaya itu tu. Iyalah. Nah, itu. Nah, gara-garanya kaya itu tu yang maulahnya urang sesat-sesat tu. Iyalah. Nah, yang sampai batamat sembahyang. Iyalah, mahapak urang, mahinakan urang yang kada sejalan lawan inya. Bilanya kada sejalan inya, anggapnya, wah, rendah tu pang. Sampai-sampai bila ada imamnya, imam ni bukan kelompok inya, inya kada hakun jadi makmum. Saking sumbungnya. Aku ja kada umpat ja mun kada urang yang makrifat ja. Uma ai heh. Dasar. Inya salah pandang. Iyalah. Nah, salah mandang. Biar urang kada makrifat, amun pandangan kita, iyalah, ini mazhab Rasulullah, sama haja. Asalkan pas haja gerak-geriknya lawan Rasulullah jua. Iyalah. Ngini, iyalah. Kada umpat aku ja, kada sejalur kita. Nah, han. Banyak yang kaya ini. Sumbungnya pang, ya Allah, hai. Iyalah. Nah, itu. Nampak banget bungulnya ngintu. Bungul, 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 bungul. Iyalah, mahinakan ilmu Rasulullah kaya itu. Iyalah, mahinakan urang. Nah, itu. Kada belajar inya lawan tasawuf, iyalah, kada belajar inya lawan adab. Iyalah. Nah, itu pang gara-gara sabuku wara belajar. Iyalah. Nah, kada lengkap. Nah, itu. Kasihan urangnya kaya itu tu. Iyalah. Nah, bari maras. Maka bilanya dilawani, wah, harat banget pandir. Si cakah ngini. Ya lah. Nah, harat banar. Kada kawa ditandingi soal pandir. Nyaring banar saurang. Ya lah. Nah, pokoknya pandangan inya tuh selain inya dan guru-gurunya lawan yang sepelajaran lawan inya, salah tuh pang kisahnya. Rendah tuh pang kisahnya. Ya lah. Nah, urang makin urang baisi tu kaya banih tu nah, makin merunduk urang, makin urang tu menjaga pamandiran, makin apik pamandiran, kadanya kahulu kahilir pang mahina-hinakan urang, ya lah. Nah, mamandiri urang yang kadada bailmu, apa aja sumbayang ja. Iyalah, bauyuh-uyuh sumbayang mun kada kenal siapa yang ampun diri. Iyalah, mun kada kenal lawan Tuhan, mun kada makrifat, kada paidah sumbayang. Iyalah, kada pahalanya. Tuhan sudah lah. Nah, kisahnya suah bertemu Tuhan kisahnya. Ketemu Nabi aja ngalih. Kada kawa. Kaya itu. Iyalah. Gurunya tu jua kada pintar. Gurunya malajarinya tu nah kada pintar. Urang dipilih murid tu. Dipilih. Rasulullah tu bapilih murid bilanya handak mambuka masalah yang batin tadi. Sahabat-sahabat tu nah, lihati sidin nah sarumahan tu. Adakah yang hanyar? Bila ada yang hanyar, sidin kada mau mambuka. Itu gin lulungkang, jendela, lawang dikunci tu. Bila handak anu, supaya urang yang belum sampai tingkatan situ jangan mendengar. Nah, karena inya kada sampai situ batasannya. Ya lah, ini kada. Kada tahu kada, siapakah handak umpat belajar, silahkan aja. Ya lah. Nah, asa kanu aja malajari, iya, kadang-kadang penjelasan si guru tadi bujur ai sabujurnya. Cuma yang manangkap murid-muridnya ngini yang heng. Yang pina kada baadab lalu muntung. Ya lah, kadang-kadang gurunya pin yang sasat-sasat tu cakah jua muntung. Ya lah. Nah, itu kada baadab lalu lawan Rasulullah. Kada baadab lalu lawan syariat. Ya lah. Nah, gurunya tu kada pintar jua. Ya lah, kada bapilih urang, guru yang mursyid tu bapilih murid tu. Oh, ngini sudah kah belajar fikih lengkap sudah, yang fardu ain belum kah? Munnya belum, kena haja ikam. Atau mun ikam handak belajar jua, ayo, tapi ikam belajarlah masalah fikih kena lah. Ikam mun sebatas ngini kena ikam ngalih, kada pas kena ikam. Nah, zindik kena. Nah, itu. Ya lah. Nah, belajar seorang guru tu yang pintar, cerdas. Ya lah. Guru yang mursyid tu kada mau pang sembarangan murid diterima. Ya lah, urang bapilih. Ya lah. Nah, urang kuliah tu daftar. Ya lah, apa persyaratannya? Ya lah, ijazah SMA. Bilanya kada ijazah SD, handak masuk kuliah, kada pacang urang menerima. Nah, itu jua, apalagi pelajaran agama yang tingkatan atas tu fatal. Ya lah. Nah, itu sangat rawan kaya itu. Kecelakaannya tu nah, kecelakaan utak, kecelakaan pemahaman. Nah, itu. Urang nang mahina wali Allah tu pang kayapa hukumnya? Kan banyak urang mahina abah guru Sekumpul. Nah, itu masalah pribadi aja itu. Ya lah, biar aja inya kada kenal. Yang di miring sedikit. Nah, tuh biar aja inya. Ya lah, nah, bahari inya kata. Jangankan wali, Rasulullah aja gin banyak yang menghina, ya lah, nyambati macam-macam. Nah, itu pribadinya aja itu. Ya lah. Nah, selama kada melecehkan agama, ya lah. Nah, lah. Allahu Akbar. Nah, itu banyak wahini bahamburan. Ya lah, yang pelajaran-pelajaran yang tingkat tinggi, cuma kada, gurunya tadi kada apik, kada bapilih lawan murid. Ya lah. Nah, murid ikam yang umpat ni siapa? Sudahkah belajar tauhid sifat 20? Munnya belum, kada usah gin dahulu. Atau misalnya ikam lah yang malam, yang pelajaran yang ini sudah tingkatan atas nih. Jadi ikam misalnya mahandak jua mendengar, cuma sebujurnya kada boleh sebujurnya. Kalau tingkatan atas tuh, kalau orangnya kada usah belajar sifat 20, kada boleh sebujurnya. Ya lah, kalau inya kada kawa mencerna. Kalau inya kada, biar ikam. Ya lah, kalau inya kada kawa mencerna. Ya lah. Amun handak jua inya mendengar, tatap inya mangaras, ya sudah, tapi kena di lain waktu, carikan waktu khusus, lajari inya sifat 20 mulai nol, lajari inya fikihnya mulai nol. Ya lah. Nah, itu. Mahandak jua, ya lah, baisi murid tuh. Nah, itu. Kadang-kadang kehendak tuh banyak murid. Jadi bilanya merasa banyak murid, wah, pamor ini tinggi kisahnya. Ya lah. Nah, padahal kada bapilih. Nah, itu bahaya itu. Nah, inya bangga dengan murid banyak kaya itu. Ya lah, jadi kebanggaan kaya itu. Ya lah, padahal bisa menyesatkan kena. Ya lah. Kadang-kadang bacaannya bujur ai inya menjelaskan, cuma yang menangkap ngini karena inya kada ada dasar, lalu ai, ya lah, salah paham macam-macam. Nah, itu. Jadi tolonglah. Nah, tolong ai. Nah, diperbaiki lah. Nah, sudah. Nah, air najis tadi. Air yang sedikit bercampur dengan najis. Ya lah. Nah, diitihi. Makanya kan kayak di bak mandi, bak mandi aja. Di bak WC. Nah, itu hati-hati. Kalau kloset kita tuh datar lawan gayung pembasuhan, kita gin bebasuh bakamih subahira atau kolam daripada sejajar. Sejajar dengan kloset, itu kemungkinan tapurancingan lawan kamih kita. Atau kita bebasuh tuh tapurancing ke situ. Maka jarang pang ganal banget pembasuhan deh. Paling 10 liter, paling kencang 20 liter. Ya lah. Nah, itu. Kadang-kadang bekulam cuma kada ada pengurasnya. Gugurit aja, cak. Udal, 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 tetap ai itu dinding-dindingnya tuh muntah najis. Tambahi banyu tetap ai. Mun kada dikuras, imbah dikuras pulang di anu pakai selang kaya itu nah, dipakai selang nah, diturunkan najis-najisnya tadi, banyu yang kemungkinan najis tadi nah, turunkan, bersihkan kaya itu. Ya lah. Nah, atau mun gayung misalnya kan. Nah, mun gayung kan kau gisi-gisi ya. Mana? Ayo pang wadah sedikit. Anu, cuntang kah apa kah? Contohnya. Nih, ngini kah yang kosong? Apa cangkir kah barang aja? Baskom kah? Jangan nah. Yang kenal pengalih. Ya lah. Nah, tuh. Udah umpan itik. Nah, ini misalnya anu apa ngarannya? Gayung pembasuhan kita di WC misalnya. Kaguguran najis. Langsung kita tumpah, tak tumpah. Ya lah. Nah, bisa bujur tatumpah. Ya lah. Kita tumpah. Nah, kita tumpah. Nah, itu. Lalu ini kan amun kita basuh kayak itu, cek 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 itu basuh, itu kan bersih. Ini pakai selang. Nah, pakai selang nah kayak ini nah. Nah, kita miringkan kayak ini. Nah, pakai selang kita semprot sit sampai ke dalam sini. Sit. Ini kan guguran sini lah. Kita mulai atas, mulai atas sit, mulai atas guguran. Nah, hanyar maka bersih. Amun yang tumpah, buat itu kada suci. Salah kaya itu cara membersihkannya. Ya lah. Nah, amun yang kayak yang betanam tuh kan kalau di sini dimiringkan kayak itu ya kalau. Nah, makanya harus ada pengurasnya. Ada pengurasnya. Buka pengurasnya, lalu ini kan kisah baknya. Nah, kita mulai atas kita semprot pakai selang sit. Nya kan turun lo. Turun banyu keluaran situ. Nah, sit semprot. Nah, sudah merasa diperkirakan sudah turun sudah banyu kemungkinan yang najis-najis tadi. Nah, hanyar kita tutup, hanyar kita isi. Nah, kadang-kadang di WC-WC masjid, langgar, kaumnya tuh nah, kaumnya tuh nah kada belajar tuh nah. Pembasuh, mak, ada aku suah yang masuk ke WC. Rigat bawahnya ini kada usah dibersihkan. Bakayawak kayak itu nah. Mungkin tai cacak lah, tapi kada usah lalu dibersihkan. Kulamnya tadi kada ada pembukaannya, kada ada pengurasnya tuh kada ada. Higan membuang menguras banyu tuh kada ada. Hi, mun ganal kulamnya tadi. Iyalah. Nah, kayak apa kayak itu? Makanya bilanya handak maulahnya anu tuh, iyalah, tukang perlu jua belajar. Jadi tukang yang maulahkan tuh sesuaikan dengan hukum. Iyalah, supaya apik nih orang. Mun orang tuan rumah kada tahu, si tukang tadi malajari memadahkan, oh kayak ini yang pasnya. Jadi bilanya ada kaguguran najis, nah jadi ini ada anu pembukaannya, pengurasnya. Kayak itu tukang yang beilmu tuh. Iyalah, kaum yang beilmu tuh kayak itu. Iyalah, arsitek rumah nih. Handak maulah rumah, WC nih. Nih WC nih kayak apa nih pembasuhannya, apa? Betanam kah, bekulam kah, atau bagayung aja kah? Mun bagayung aja, nah usahakan permukaan gayung tadi jangan sama lawan kloset. Tinggi. Harus tinggi. Ya lah. Nah, itu supaya ya lah, seandainya anak kita bakamih berdiri, kada termasuk inya. Kadang-kadang kan kakanakan kadang-kadang masuk ke WC berdirinya bakamih, cut, taperancingan inya. Nah, kada mungkin kita 24 jam menjaga. Kada mungkin kita tiap inya bakamih kita tuntii, kita kawani kadang-kadang. Ya kalo? Nah, itu. Jadi masalah najis nih, ya lah, sangat penting gitu. Masalah najis sangat penting diperhatikan. Ya lah. Nah, itu. Jadi guru-guru Iyalah. Nah, guru-guru agama ada. Iyalah. Nah, jadi tolong itu kayak apa caranya? Iyalah. Yang nyaman tuh pakai selang tadi. Kita bebasuh tuh pakai selang. Jadi kada pacangan lagi dah. Jadi mun kita meninggalkan kotorannya kada mungkin pakai selang, kada maunya pakai gayung kita. Nah, iyalah. Nah, atau kita imbah bekamih, cus bekamih. Itu kan banyak buihnya tuh. Pakai cuntang dulu kita ninggalamkan bekas banyu kamih kita tuh nah. Nah, hanyar kita bebasuh lawan pakai selang tadi. Nah, pakai selang. Lebih aman, lebih apik lawan himat. Nah, itu pakai selang tadi. Jadi munnya kawa tuh dilanggar-langgar di masjid, WC-WC itu nah, di rumah kaya jua sama jua. Munnya kawa tuh pakai selang itu. Hagan bebasuh tuh. Yalah, basuh bakamih subihira tuh. Cuma untuk menurunkan kotoran tadi kada kawa pakai selang, kada maunya. Kadang-kadang adanya hampul kotoran tuh. Yalah, yang pamakan karupuk, gembung, hampul. Ya, kadang-kadang pakai cuntang, no, sekali timbul, dua kali. Yalah, kada yang banyu yang banyak, yang sekalian yang begayung maka hanyar makanya kalahnya. Makan patio. Yalah. Nah, itu. Ginjir kan mau larutnya. Apalagi yang WC pina handak buntu dah, pina handak hibak tuh. Wah, makanya betuhuk. Handak ditinggalkan kada nyaman. Bekas orang nih ada jejak nih. Nah, itu. Yalah. Nah. Nah, bakamih gayung cat nang tinggi kayak itu. Eh, yang gayung cat yang ganal tuh lah. Nah, tuh. Nah, tuh. Nah, perlu juga kalau dilihat. Nah, bilanya kita tuh kadang-kadang sambil dilihat juga. Kalau pina ada tahi cacak. Iya, iya. Nah, buang, kita bersihkan kayak ini tuh. Nah, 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 kita pakai selang. Nah, gugurannya. Nah, amun yang horor kayak itu. Ayo, buang, isi pulang banyu. Itu kan suci gitu. Mun kada yang, nah, pakai selang. Nah, disamprot kayak itu. Nah, gugurannya. Nah, itu. Ka WC, ya lah, salawar tuh disingsing. Bilanya kada disingsing, kemungkinan bisa taparancingan yang kayak harus pada jarum gitu taparancingnya. Ya lah, percikan-percikan najis kita tuh. Disingsing nah, salawar nah masuk tuh. Nah, singsing. Ya lah, nya urut. Nah, itu. Banyak orang tuha bakamih berdiri. Nah, itu. Apalagi mun berdiri, bah banyak lagi. Ya lah, bilanya berdiri tuh dari segi kesehatan, dari segi hukum, itu kebanyakannya tuh kada tiis bakamih. Iya. Tek, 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 tek. Anu, basuh, anu, bawa bajalan-jalan atau babungkuk kah, cit, jadi saikit. Kadang-kadang bisa kada marasa. Banyu kamih takaluar sadikit tuh. Ya lah, karena cawat, karena simpak maksudnya. Sumbahyang, selesai dah, kada sah sumbahyang. Kada kawa. Makanya orang bakamih tuh, ya lah. Nah, apalagi mun orang sudah tuha, misalkan nang rancak pina kada tapi tiis tuh, bedeham. Bedeham kayak itu. Ya lah, kadang-kadang harus dikumpa kayak itu. Ya lah, nang dikumpa tuh nah, kayak ini nah. Kayak ini nah. Nah, kayak itu. Diurut. Ya lah, yang ini kan ada selang kamih tak. Ya kita marasa aja, anjep aja. Lakian, mun binian, mun binian mulai pusat sini nah. Tangan kiri nah, mulai pusat, turunkan ke bawah. Kalau binian, untuk maniisakan kamih. Ya lah, kalau lakian kan mulai yang di sini kan, anu, keluar kotoran. Nah, di sini ada selangnya nah. Ada selangnya nah, diurut bagamat. Jangan kencang. Bagamat aja. Nah, urut bagamat. Maniisakan yang ada sisa-sisa banyu kamih di selang tadi, selang kemih tadi. Nah, diurut kayak itu. Nah, itu. Apalagi mun sudah tuha, kemungkinan, ya lah. Mun yang anom ya mungkin kayak keran tuh kan, keran kan bilanya trak mati. Kada tadi, mun yang sudah lawas mati. Masih titik. Nah, klipnya rusak dah, anu, sudah lawas sudah kayak itu. Ya lah. Banyak debu-debunya dah. Banyak apalagi wahini kan banyak makanan-makanannya pina kada tapi anu. Ya lah. Nah, jam berapa dah? Nah, jam 9 dah. Nah, ya, ampihan kita. Nah, itu. Kada terasa. Ya lah. Kuat nih minum kopi nih jam. Supirnya nih kada kopi. Eh, kada tahan jadinya. Penumpang wara minum kopi. Mun supir di minum kopi lambat kena ampihnya. Jangan-jangan terus. Mau ada guring kawan. Aja abi ke kamar aja abi jangan sampai jam 12 kan. Pandir tabulik-bulik misalnya. Nah, sudah, air yang sedikit bercampur dengan najis. Nah, tadilah. Nah, di pembasuhan WC itu perhatikan. Mun ikam jadi panitia masjid, atur sedemikian rupa. Ya lah, kita di rumah, atur di rumah. Pembasuhan-pembasuhan WC di rumah tuh nah, saya kira kada karena percikan najis. Nah, itu di rumah. Makanya yang paling nyaman tadi ya pakai selang dah. Iya. Tuh paling nyaman, apik dan hemat. Ya lah. Nah, apalagi mun kita basuh bihira. Ya lah, orang bus, bus. Sedikit aja yang kana tuh. Iya. Ya lah, mun pakai selang mah nyaman, terarah. Ya lebih terarah ke tempat tujuan tadi. Jangan takipai tamburan kan tadi menegang kena. Mau tahu deres tamburan kena. Ngalih manyembur pulang, ya, santai aja pukulannya, santai aja, asalkan bersih. Ya, itu. Ada perlu badederes, ya hanya kayak pemadam. Deres kan itu tinggi pang tong. Nah, itu. Dan 2 meter. Nah, kemudian tadi air, masalah banyu sedikit. Jadi banyu sedikit tuh yang kurang daripada 200, 600 liter karena keguguran najis, sekalipun sabigi, sekalipun halus najis tadi, tatap mutanajis. Yang kayak jarum, yang percikan yang banyu kamih yang sedikit tetik, yang saikat tuh nah, tatap mutanajis. Ya lah, kalau banyu tadi kurang daripada 216 liter. Nah, yang bagian yang kedua, air yang banyak. Ini banyu banyak, lebih daripada 216 liter atau misalnya 1000 liter misalnya. Ini misalnya ada tong, tong yang oren tuh, misalnya isinya 1000 liter misalnya. Ya lah, nah, 1000 liter nih, hibak nih kisahnya. Nah, lalu bercampur dengan najis. Ada urang behira, hira urang misalnya di tong kita nah, behira bucur. Yang bus, bus gitu. Nah, lalu banyu yang di tong tadi berubah kuning jadinya. Dicium, bau tahi misalnya. Ya lah, artinya dari segi bau berubah, dari segi warna karuh banyu, asalnya jernih jadi karuh. Ya lah, karuh kekuning-kuningan. Mun rasanya kada usah dirasai gin. Mun sudah baunya tuh ada dah. Nyata ada rasanya masih masam-masam. Ya lah. Nah, maka sekalipun banyak banyunya tadi, karena inya berubah dengan najis, maka mutanajis banyu tadi. Amunnya kada berubah, kada apa-apa. Bisa keguguran tahi cacak. Misalnya kan banyu tuh 206 liter atau lebih, kaguguran sabigi tahi cacak, kada ada perubahan, kawa dipakai. Tahi cacaknya aja lah. Nah, dah. Ya lah. Nah, itu. Berapa? Sehingga timbul perubahan pada baunya, rasanya atau warnanya, misalnya. Atau misalnya di gelombang, ada gelombang, surut gelombang tadi. Sakalinya ada yang bekamih. Waktu mandi bekamih inya. Ya lah. Nah, maka mutanajis banyu tadi. Ya lah, makanya kawa mun orang yang mandi-mandi di gelombang itu bila handak bekamih itu keluar kayak itu, jangan di gelombang situ-situ, situ mandi situ bekamih. Jangan. Ya lah. Nah. Di kolam. Lebih baik. Ya lah. Nah. Saya ambil di raha lah aja. Lain kolam renang. Ya lah, kolam renang yang banyak tuh. Ya lah. Nah, itu kan biar 100 bekamih. 100 ikung bekamih, kolamnya ganal. Iya. Kan ada perubahan banyu tadi. Masih suci, kada apa-apa. Ngiang. Kita pang bahari. Ya lah. Mulai yang hulu sana behira bekamih urang di sungai, ya kalo. Kita di sini santai aja, makanya asalkan jangan yang tacabuk yang kuning tuh. Ya lah. Nah, selama banyak banyunya dan kada berubah inya. Sekalipun karena diguguri najis, kada apa-apa. Nah, itu kada apa-apa, suci masih. Ya lah, kawa digunakan. Tajun tuh pang hibak karamba. Hah? Hibak karamba. Bila surut hirang banyu. Nah, inya kan amunnya perubahannya tuh karena faktor perubahan anu tadi, inya kan kalau iwak tuh kan sifatnya memang di banyu. Ya kalo? Iya. Kada kawa kita menghindar daripada iwak. Ya kalo? Kayapa ja mun iwak behira aja. Ya kalo? Behira inya, bekamih inya. Bekamih lah inya. Tahu jua. Ya, tapi behira dulu lah. Ya lah. Nah, kalau sesuatu yang kada mungkin dihindari, kada apa-apa. Misalnya kan kayak banyu melera, anu, belerang. Banyu ini rasanya bau melerang. Kenapa? Karena di bawah dasarnya tanahnya ini tanah melerang. Lalu banyu tadi berubah jadi rasa belerang tadi. Kada apa-apa. Faktor alam. Nah, itu kada apa-apa kalau faktor alam. Nah, kemudian dua kulah. Kita sambung sedikit lah, dua kulah lah. Ya. Dua kulah, air yang sampai dua kulah dinamakan air yang banyak. Bila sampai dua kulah. Bilanya kurang pada dua kulah, sedikit ngarannya. Nah, sebaliknya, air yang kurang dari dua kulah dinamakan air yang sedikit. Tempat yang panjangnya. Nah, ini handak maulah kita supaya banyu kita ini menampung kah, dua kulah kada kah? Nah, ini kan belajar nih orang yang anu, menghitung isi volume, volume ruangan. Nah, ini matematika nih tapakai nih. Ya lah. Nih, tempat yang panjangnya, panjang, tahu panjang lo? Panjangnya, lebarnya, lebar, dalamnya 1/4 hasta. Nih hasta ini. Dari ujung jari ke siku, itu hasta. Hasta yang standar lah. Mun hasta kakanakan deh. Mun hasta urang yang pancaunya panjang, kapanjangan pulang. Ya lah, yang normalnya 50 sentimeter. Jadi satu hasta tuh ulama maanuakan, mambulatakan nih. Hukum bulat anu pukul rata itu. Ya lah, yang standarnya 50 sentimeter. Satu hasta. Ya lah. Nah, 50 hasta. Ini kan nih apa ngarannya? Ini kan satu hasta. Ini kan seperempat. Sahasta bagi ampat. 50 bagi ampat. 10 satangah aja, 10 salawi. Ya lah. 10, 12 setengah, ya lah. Nah, berarti kan sahasta 60, ya dibulatakan 65 ya kalo. Panjangnya 65, ya lah. Nah, tinggi. Isinya, nah, tinggi 65. Dalamnya satu setengah hasta. Isinya dua kulah. Nah, pokoknya ngininya 65 misalnya kan, panjangnya, lebarnya sama, dalamnya sama, 60, 60, 60. Jadi isinya Ya lah. Pas. Nah, dua kulah. Mengingat satu hasta. Nah, di sini dituliskan sidin 48 sentimeter, maka isi dua kulah itu 60 sentimeter panjang kali 60 sentimeter lebar kali 60 sentimeter dalam. Maka jumlahnya, ya lah, berapa tuh? 216.000 sentimeter kubik. Ya lah, dihalusi lagi supaya jadi dm tuh ada, apa dm tuh? Desimeter. Nah, dihalusi jadi dm, desimeter, 216 liter. Ya lah, kubik ya. Ya lah, sama dengan 216 liter. Intinya 216 liter. Artinya bedanya 60 sentimeter panjang, ada kalo miteran tukang dah. Berarti kan kada sampai semeter nih. Iya. Panjangnya kada sampai semeter, lebarnya kada sampai semeter, dalamnya kada sampai semeter. Amunnya kita handak semeter-semeter, nah itu nyata lebih pada dua kulah. Ya lah. Nah, jadi mun kita handak maulah kulam pamandian, kulam mandi kita nih, kita handak bakulam. Nah, munnya kawa jangan kurang pada semeter panjangnya, lebarnya semeter. Atau misalnya, oh panjangnya semeter, lebarnya, oh kada kawa misalnya 100 sentimeter, anu 80, 80 atau 60 minimal lah. Nah, panjangnya 200 misalnya. Wah, patah lagi dah nah, lagi sakahandak lagi. Ya lah. Nah, tak. Cuma tadi, amun kita bacibuk kaya itu haran banyu. Haran banyu. Baik kita pakai shower kah atau pakai selang kah mandi. Inya kan kita disuruh mahimat banyu. Ya lah. Nabi itu baudu cukup satu mud. Satu mud tuh harus pada liter kita nih. Liter yang 1 liter kita, liter yang minyak tah. Cukup sidin baudu. Saking lembutnya tubuh Nabi itu nah. Banyu tuh nyaman nah. Kaya tisu. Nah, mana tisu? Tisu tuh kalau kita titik-titik menyebar kalinya. Nah, itu. Cuma kulit Nabi tuh lebih halus daripada itu. Ya lah. Jadi kalau Nabi satu mud itu kawa baudu. Cuma batasan yang wajib, muha sakali jua. Cuma anu, rata. Tangan sakali aja. Cuma rata. Boleh ya, sekali-sekali. Nah, boleh. Itu batasan wajib sakali itu. Adapun yang basuhan kedua, basuhan ketiga itu sunnah untuk meratakan supaya lebih memastikan lagi, lebih meyakinkan lagi bahwasanya bujur-bujur rata, bujur-bujur tabasuh kaya itu. Supaya mesra aja orang. Nah, supaya mesra. Ya lah. Mesra. Ya, lain mesra eh. Mesra. Ya lah. Mun mesra ya bemesraan kaya itu. Nah, nah itu. Kalau pang misalnya kita handak masbuk misalnya baudu, nah cuma hati-hati bilanya kita sakali haja, sakali-sakali haja baudu, atau hati-hati harus bujur-bujur liput kaya itu nah. Nah, bujur-bujur kaya itu. Tangan nah bujur-bujur kaya itu. Ya lah, menyang. Ah, iya dah, kada mau itu. Ya lah. Nah, kadang-kadang yang tiga kali gin yang kaya ini, kaya ini bisa kada liput jua. Yang cepat-cepat kaya itu, siku kada basah. Ya lah, apa mau manyingsing hinggan sini nah. Jadi takutan basah baju. Jadi hinggan sini ai banyu sampai. Ya lah. Nah, itu. Nah, itu tinggi nyingsing. Ya lah. Makanya binian kan harus ada kaya itu tempat wudu binian khusus. Jadi mun binian tuh bapacul karudung, manyingsing lengan baju, ya lah, inya kada apa-apa. Karena khusus tempat binian baudu. Ya lah. Nah, tuh amun di becampur situ wudu lakian, situ wudu binian. Jadi lagi lakian. Iyalah, mun inya manyingsing kaya ini, lakian badusa, inya badusa. Nah, itu. Ya lah. Nah, itu mun di langgar atau di masjid tu kadada tempat wudu binian khusus, jadi bibinian bila handak sembahyang ke masjid tu harus bawudu di rumah. Ya lah. Nah, itu. Jadi perlu jua buhan panitia-panitia masjid ni nah. Iyalah, dipikirkan tu nah, harus ada pauduan binian khusus. Bahkan orang apik itu kan WC khusus binian ada. Ya lah, kamar mandinya khusus ada. Ya lah, kaya Sekumpul tuh, Al-Karamah tuh. Wah, nyaman banget itu. Ya lah, mantap gitu. Ya lah, jangan orang disimpan wara kas masigit. Ya lah, kada digunakan ke mana-mana. Nah. Kasian orang di kuburnya, orang bawakaf-wakaf. Kada sampai. Mana jurang? Mahadiah aku kadada. Belum digunakan lagi duitnya. Duitnya belum digunakan, kada mau sampai pahalanya. Kan masih disimpan ha. Mairing ditabung ha. Ya lah. Jadi bilanya kada digunakan duit tadi kada pacang sampai ke orang tadi. Misal kita bawakaf 100.000 mahadiahi orang tuaku yang sudah meninggal dunia. Terimanya ai. Ya kalo. Duit 100.000 tadi kada digunakannya, disimpannya aja di kas. Kada ditukarkannya ka samin, kada ditukarkannya ka lampu misalnya. Nah, selama kada digunakannya duit 100.000-nya kita bawakaf tadi, kada sampai belum ka kuitan kita pahalanya. Nah, kuitan maka pilit-pilit mata di kubur, mahadangi, ma anakku ini, napa kada mangiring? Hudah bah ai. Ah, mana kadada jar sidin. Kadada malaikat maatarakan pahala. Iyalah. Oh, sakalinya panitianya kada manggunaakan. Tiap Jumat tatap kas lah. Nah, iyalah. Nah, itu maras. Maras orang kubur. Iyalah. Di Surabaya kalau ada hak orang tuh. Masjid. Jadi tiap-tiap Jumat tuh kas kosong terus. Wah, itu yang mantul tuh. Jadi bila dapat habis, bila dapat habis. Cuma iyalah, nyangka kaya itu tuh bahaya jua, nyangka kaya itu nyang munnya kada jenius, kada bujur-bujur teliti. Jangan menggunakan sesuatu yang kada bujur-bujur berfungsi kaya itu. Iyalah. Nah, amun yang duit wakaf tukarkan ka, bayarkan higan paket anu nih. Apa yang Wifi. Wifi misalnya, oh, masjid ini wifi misalnya, supaya kakanakan katuju. Ya, itu carilah cara lain lah selain itu munnya kawa. Yang manfaat lagi. Nah, lebih manfaat kaya itu. Karena wifi itu kan sifatnya kadang-kadang mun inya mambukanya kada baik, kada baik, nah, ya kalo, kada musti inya membuka yang baik-baik, kada musti inya. Iyalah, kada kawa kita manyaring, kada kawa kita parlu lah kita. Eh, kau buka apa? Buka apa? Kada kawa. Iyalah, jadi carilah yang lebih bermanfaat kaya itu, yang kada tapi yang hura-hura itu sifatnya. Iyalah. Nah, itu terlalu ngarannya itu, terlalu memanjakan banget mun sawat wifi kaya itu. Iyalah. Nah, orang dididik baik-baik, iyalah. Nah, siraman rohani ya itu, iyalah. Nah, dah lah. Nah, intinya tadi 60 cm panjang, lebar 60 cm, dalamnya 60 cm. Nah, maka ruangan tadi itu mengisi daripada banyu 216 liter. Iyalah. Nah, kemudian masalah najis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.